sæl og velkomin í Silfrið. Við ætlum hérna á eftir að ræða aðeins stjórnarkjör í Eflingu sem fer fram núna á morgun og hinn. Við ætlum að fá frambjóðendur sem að leiða listana tvo sem takast á þau Sólveig Önnu Jónsdóttir og Ingvar Vegur Halldórsson. Ég ætla að fá hérna síðan til mín á eftir. Nýja frambjóðendur í sveitastjórnarkosningum hérna á höfuðborgarsvæðinu. Það Hildur Björnsdóttir sem að skipar annarsæti á lista sjálfstæðismanna. Og Ingvar Jónsson sem maður nýr oddviti framsóknir Reykjavík við ætlum að byrja hérna á vettvangi dagsins þau eru komin til mín Logi Einarsson formaður samfylkingarinnar Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir formaður Viðreisnar Stefán Pálsson sagnfræðingur og stjórnarmaður í samtökum hernaðar andstæðinga og Ragnheiður Elín Árnadóttir þú ert fyrrverandi ráðherra velkominn öll sömul ekki formaður í neinu nei jú formaður í hollvina samtöku sundhallakerfið Við geymum það mál þetta síðar, við ætla að byrja hérna á þessu vopnaflutningsmáli, við erum að tala vopnaflutning sem að Kveikur greindi frá í vikunni, vegum íslensk flugfélags sem að að flytja vopn til Sáti Arabíu og þaðan líklega til Sýrlands og Jemen sem að Sameinuðu þjóðirnar hafa kallað sláturhús heimsins ef við byrjum aðeins á þér Stefán, þið hafið náttúrulega kært þetta flugfélag fyrir sína aðkomu að þessu. Förum að betri við þá eftir en hvernig svona blasir þetta mál allt saman við þér? Þetta Graf alvarlegt. Já, ömurlegt fyrst og fremst. Reyndar samt sko, verið að segja, ég svona pínlítið undrandi hvað þeir eru hissa. Vegna þess að svona á liðnum árum þá höfum við reglulega fengið fréttir af því að íslensk fyrirtæki hafa verið í svona verkefnum. Já. Og mönnum við alltaf jafn brugðið og finnst þetta alltaf einhvern veginn jafn óviðkvæmilegt og hérna ekki í lagi. En svo einhvern veginn virðast menn alltaf leita í þetta. Þetta sé bara spurning einhvern móral. Það bara vanti upp á að fyrirtæki séu bara duglegri að setja sér siðareglur. Bara að stökkva ekki á hvaða verkefni sem býðst. Já. Þið eru bæði í utanríkismálanefnd og funduð fyrir helgi með svona kannski þeim sem að beina aðkomu við að þessu samgönguráðuneyti, samgöngustofa utanríkisráðuneyti, hvað kom þar fram og hvað klikkaði eitthvað? Þetta var mjög upplýsandi fundur og það alveg ljóst að stjórnsýslan hún mjög gloppótt og það raunar rétt sem að Stefán segir þú veist, við erum alltaf undrandi og einhvern veginn ljósi umræði liðin ára, umræði flutningu, hugsalega flutningu á kjarnorkuvopnum og slíku. Það hefði maður haldið að bæði utanríkisráðuneytið og samgönguráðuneytið væri búið að setja þetta mál í ákveðna ferla því við viljum ekki alltaf að þetta komi upp með reglubundnu millibili. En svona stóra málið í mínum huga það að Ísland ekki að innleiða þessar skuldbindingar á alþjóðavettvangi. Það verið að skrifa í útlöndum undir mjög merkilega samninga og þessu sviði sem öðrum. Ég geti líka nefnt til dæmis málefni fatlaðra. Við erum ekki að innleiða sáttmála Sameinuðu þjóðanna málefni fatlaðra. Þannig að við tölum digurbarklega eins og ég hef sagt, við erum að segja fína hluti í útlöndum þegar heim komið, þá þessu ekki fylgt eftir. Og stjórnsýslan í samræmi við það og ég á erfitt með endilega álasa hvað sem að það finnst svolítið það verið að kalla eftir ábyrgð forstjóra samgöngustofu og embættismanna auðvitað þeirra ábyrgð mjög mikil. En stjórnskipulega, pólitíska stefnan ekki nægilega skýr. Það ekki verið að segja skýrt frá utanríkisráðuneytinu eða samgönguráðuneytinu fyrir núna. En ég fagna því á móti að mér fannst Sigurður Ingi gera mjög vel grein fyrir því hvernig hann hygðist fara í þetta og ég held að við höfum svolítið að horfa til framtíðar en þetta má bara ekki gerast aftur. Tökum skuldbindingar okkar alvarlega. Logi, þetta er einmitt brot á sáttmálum og jafnvel lögum. Þarf enginn að taka ábyrgð? Þetta bara enn eitt svona mál sem klikkar og við lærum að því? Nei, þetta eins og Stefán segir, þetta auðvitað ömulegt mál. En við þurfum að passa okkur á því þegar að við erum búin að afgreiða það að láta áfram umræðan að halda áfram þetta vegna að þetta snýst ekki bara lög, þetta snýst náttúrulega stjórnmál og svo snýst þetta ekki síst siðferði. Siðferði almennings, siðferði stjórnmálamanna og á endanum siðferði fyrirtækja. Og við þekkjum það auðvitað náttúrulega bara eftir hrunið þegar að menn gengu alltaf að þá línu sem að heita lög og telja sig svo alveg geta haga sér frjálst innan þeirra marka. En sem betur fer, þá byggir samfélag okkar á lögum vissulega, en langstæsti hlutin heitir bara siðferði, kurteisi, mannasiður. Og þetta ömurlegt líka vegna þess að
stærsta framlag okkar Íslendinga til friðarmála í heiminum snýst mannúð, snýst hjálpastarf og snýst ekki síst að sýna gott fordæmi. Þannig að það þarf að fara yfir stjórnsýsluna, það þarf að fara yfir ábyrgð ráðherra, það þarf að fara yfir umræður og þingi, en almennt eigum við bara að fara kannski tala meir siðferði í stjórnmálum og það nú önnur mál sem að kannski tókur út í það. Þú lendir í svona smá orðaskaki við fjármann ráðherra, formann Sjálfstæðisflokksins á þinginu, talaður leyndarhyggju. Ertu upplifað þetta þannig að það sé, þetta hafi bara í rauninni allt verið með vilja gert og það sé ykkur að hilma yfir með ákvörðunum sem hafa verið teknar beinlínis að gera þetta? Nei, mér fannst bara algjörlega málefnalegt að spyrja ráðherra það vegna þess að hann hefur nú svo sem áður falið skjöl og skýrslur og þegar þú gerir hluti einu sinni getur það verið slys, í annað skiptir það sleifalag en þegar það gerist í þriðju og fjórða skipti þá er það væntanlega vinnuregla. Þannig að það, mér fannst bara fullt tilefni til þess að fá það upp. Vissi ráðherra þetta, hann svaraði því ekki eða vissi hann ekki. Síðan getur við tekið umræðunum hver ber ábyrgð og hver ekki. Ragnar, þú ert náttúrulega... með mikla reynslu úr stjórnmálunum og svo ertu alþjóða stjórnmálafræðingur. Þetta vandræðamál fyrir okkur og alþjóða vettvangi? Við vorum fyrst til þess að innleiða þessi lög og svona gerðum mikið úr því en síðan verðist einhvern veginn ekkert hafa gert. Ég veit ekki hvort að orðið vandræðamál sé rétt orðið en ég tek undir með sessunetum mínum hér að þetta vont mál og þetta á bara laga. En ég get ekki, við þurfum að horfa á þetta líka í stóra samhenginu. Og það rétt sem hér hefur komið fram. Við friðelskandi þjóð, við herlaus, við ekki með það siðferði að okkur þykir í lagi að hérna, selja vopn og senda vopn og taka þátt í þessu með þessum hætti. Ég held að engin ríkisstjórn, og Þorgeir hefur nú setið í fleiri ríkisstjórnum heldur en ég og lengur, en við höfum báða setið í ríkisstjórnum. Ég var aðstoðamaður meðal annars í utanríkisráðuneytinu þegar svipamál með fangaflutninga kom. Og ég held að engin ríkisstjórn á Íslandi, engin ráðherra á Íslandi myndi hafa þannig siðferði sem að mér finnst ósmekklegt að Logi sé að gefi skyn að halda því fram að það sé eitthvað sem að myndi svona telja slíka háttsemi í lagi. Það sem að þarf hins vegar að gerast og það kannski fínt og það alveg rétt að þetta kemur fólki á óvart. Ég get sagt í þeirri ríkisstjórn sem ég satt í var ekki mikið rétt um vopnaflutninga, bara ekki neitt. Og ég efast að ríkisstjórnin sem að tók þá við, sem að Þorgerður sat í, hafi rétt mikið þessi mál, þannig að andvaraleysi kannski. Og þá komum við að stjórnsýslunni. Það eru ákveðnir ferlar. Það mér finnst óásættanlegt að forstjóri samgöngustofu segi, ég veit ekkert vopn. Það getur vel verið, ég veit ekkert mikið vopn. En hann á að vita allt flutninga. Það hans ábyrgð. Og án þess að ég sé að taka hann eitthvað út fyrir sviga, en mér fannst þetta vera standa svolítið út og ég held að skilaboðin þurfi þá að koma og þar ég sammálaði því að þau þurfa þá að koma úr pólitíkinni og ég held að allir séu sammálaði það og það verði ekki, þurfi ekki að ræða það mikið og rífast mikið það á þinginu að þetta líðist ekki ef að það eitthvað lapsus í lögum Sádi-Arabía ekki skilgreint sem átakasvæði en svo ef að hérna, sem að menn geta alveg hérna, séð fyrir og auðvitað sanna kannski að þetta fari þangað, þá eigum við bara að segja nei, við tökum ekki þátt í þessu. Og það er pólitíska stefnumótnum sem þarf að koma og ef hann skortir til þess að stjórnsýslan svari, þá þarf bara að tryggja hann. En þú þarft í sjálfu sér, þegar maður hugsar þetta, þú veist ekki vopn, ég meina þetta er ekkit smá sem var talið upp allavega nýðisum þætti og svo sem ekki komið frá stjórnsýslinu nákvæmlega hvað þetta var. Þetta eru eldflaugavörpur, basúkur, sprengjuvörpukúlur, vélbyssur og svo náttúrulega spurning hvort þetta séu jarðsprengjur. Nákvæmlega. Það er bara sérstakur lagabálkur til það að það er óheimilt. Og þess vegna fjármálaráðherrann sem fékk spurningun á þinginu, hann ekki með listan og fer ekki við farmskjölin en það hlýtur að vera eitthvað í kerfinu sem gerir það. Ég held að lögin séu bara mjög klár í þessu en ég meina við í mínum samtökum, við erum búin að kæra fyrirtæki til lögreglu og það gerum við á grunni laga frá 2010 sem að heita því þjála nafni lög eftirlit með þjónustu og hlutum sem nota má til hernaðar og í þeim lögum sem að við gerum reyndar athugasemd við á sínum tíma og lögðum til bara mikla einföldun, frekar heldur en að vera að heimila ráðuneyti að setja reglugerðin þetta allt saman. Þetta einfaldlega bara bannað, betur að það hefði nú verið hlustað á það. En þar er bara til að klausa sem segir, jafnvel þó þú sért búin að fá öll leyfi frá opinberum aðilum, ef að þú mátt vita
að þessir flutningar brjóti í bága við samþykktir og sáttmála sem Ísland aðila að, þá þér óheimilt að nýta leyfið. Þannig að það alveg ljóst að fyrirtæki situr hérna uppi með svarta Pétur. Svo aftur sko stjórnsýsluhlutinn, þannig að þetta er áhugavert að bera saman. Ef við hugsum tvær stofnanir, við hugsum útlendingastofnun, sem að lætur sko engan njóta af avans og það alltaf sko strangasta mögulega túlkun sem til og svo erum við með samgöngustofu þarna sem að bara svona hefur ekkert spáð í vopnum og hérna vill nú bara trúa öllu góðu um alla af því ég svo lausna miðaður þá gæti ég alveg bara séð fyrir mér að við hefðum bara forstjóraskipti myndu bara senda Þórólf í útlendingastofnun og svo myndi Kristín Völundardóttir taka við samgöngustofu og þá veldi ég bara margt myndi fara til betri vegar eftir þjóðfélag. Bara leist, máli leist. Sko Þorgeir, þú talar áðan að svona þú væri kannski ekki endilega á því að forstjóri samgöngustofu þyrfti að víkja. Af hverju ekki? Það er alveg augljóst að hafa verið teknar ákvarðanir þarna sem að eru á mjög gráu svæði. Þarf enginn að taka ábyrgð. Jú, það fólk auðvitað á fólk að taka og axla ábyrgð á sig. Ég ekki eftir fundin í gær tilbúin til að segja að hann maðurinn sem á að hengja upp í staur. Ég bara það ekki að því leitinu að þetta einmitt að koma upp aftur og aftur. Og stjórnmálin eru síðan rosa hissa. Núna eftir og ég svo sammála því sem að Logi sagði hann, ég held að við eigum bara að gefa einfaldlega stjórnsýslunni og ríkisstjórninni núna mánuð, þingið á að gefa þessum maðurinn núna mánuð, síðan köllum við aftur eftir mánuð og segir býtu, hvaða farið við þetta komið? Hvaða reglur eru við búin að setja upp? Hvernig ætla samgöngustofa að leysa þetta héðan ifrá? Og ég alltaf að kalla eftir ábyrgð líka utanríkisráðuneytisins. Þeir hljóta að hafa skoðunar á því hvernig við ætlum að uppfylla alþjóðlega skuldbindingar og samninga. Því að nógu sterkar skoðunar alltaf að koma þaðan alls konar skuldbindingar. Já. Þannig að ég vil flýta mér hægt. Ég ætla ekki að hérna, eins og ég segi að krossvesta einn eða neitt, það greinlegt að það mjög miklu gallar í kerfinu. Þetta algjörlega óásættanlegt. En við eigum fyrst og fremst að hugsa því hvernig við komum í veg fyrir þetta aftur. Þar fyrir utan að hérna, útlendingastofnun, hún náttúrulega hagar sér svolítið líka eftir hvernig pólitíkin er hverju sinni og hver er ráðherra hverju sinni. Og það er alveg ljóst að það hafa komið skýr fyrirmæli frá og stefna frá ríkisstjórninni í útlendingamálum sem að mínum að þið þarf að breyta. Er það ekki það sama í þessu? Er þetta ekki bara eitthvað sem samgöngustofa hefur unnið eftir fyrirmælum frá samgöngur á þeirra hverju sinni eða ekki síður utanríkisráðuneytinu? Þannig að en þá er þetta að segja að eitthvað staðar hafa verið tekin pólitísk ákvörðun að þetta sé í lagi svona. Já, ég er að hallast að því allt eins sko. Mér finnst þetta of ekki bara gloppótt mér sitt að vera sinnuleysi. Og sinnuleysið er ekkert endilega embættismannanna. Sinnuleysið er líka stjórnmálamanna. Og þetta er eitthvað sem við eigum að taka. Það náttúrulega hvílir bara mjög rík rannsóknarskylda á ráðherra. Og ef hann framselur þetta vald sitt til stjórnsýslustofnunar þá verða náttúrulega báðir aðilarnir einhvern veginn að fylgjast með hverjum öðrum. En af því að hér nefnd útlendingastofnun og hvernig menn hantera mál þar, þetta algjörlega hárrétt hjá Stefáni. Og við getum ekkert sem sitjum á þingi skilt okkur bak við það að stjórnvalda eigi að hafa sjálfdæmi í sínum málum innan laga. Ef að lögin ekki skýr, ef að við teljum að það sé ekki vera að vinna í anda laganna og samkvæmt því sem að við vildum, þá verðum við bara að breyta lögunum. Og það var talað það fyrir kosningar, eitt brýnasta verkefni okkar væri að taka útlendingalögin til dæmis gegn og við eigum að henda okkur í það. En aðeins með þetta mál, mér finnst það opinbera svo tvöfalt siðferði hjá okkur. Hræstni jafnvel. Við tölum frið. Við samt leifum vopnaflutninga til Sáti Arabíu sem líklega eru send áfram til Sýrlands og Jemen. Þar fólk drepið, börn og konur. Aðrir fara á flótta. Við setjum upp girðingar og segjum, já, við getum tekið nokkra, við getum ekki tekið marga. Við erum komin í svo ljótan leik og ljótan heim og við þurfum kannski bara að fara að ræða svona grundvallar gildi okkar. Og enn og eftir þá bendi ég á og við fengum í utanríkisnefndinni, utanríkisráðherra Guðlaugur Þór er að tala á erlendu vettvangi ástandi í Jemen. Hneykslaður, eðlilega, mótmæla því hvernig það er. Síðan þegar heim er komið að þá erum við beint og óbeint að hérna, íta undir einhverja vitleysu eins og þessa vopnaflutninga. Þannig að það þarf að fara vel yfir þetta, pólitíkina líka. Förum aðeins í aðra áttir tölum kjaramálin, atvinnurekendur og stjórnvöld í rauninni sluppu með skrekkin í vikunni. Já. Það var ákveðið að slíta ekki kjarasamningunum sem hefði gilda til áramóta og það er bara sagt mikill órói á vinnumarkaðnum.
að fá hérna frambjóðendur í Eflingu eftir eins og ég sagði. Logi, við byrjum með þér, þið náttúrulega jafnaða menn, hafa svo sem sterkar sögulega tengingar við, við verkalýðshreyfinguna, þó það hafi svo sem verið gagnrýnt að þær hafi svona losnað aðeins. Hvernig blasir þessi staða við þér, eigum við vona á bara verkfallshreinu upp úr áramótum? Auðvitað það bara heilagur réttur fólks að berjast alltaf fyrir betri kjörum en þá að metnaðarmál stjórnvalda hér eins og í nágrannlöndum okkar að hið félagslega öryggi hár grunnlífeyri atvinnuleysisbætur barnabætur vaxtabætur húsnæðisstuðningur sé hluti af almennum aðgerð framlag stjórnvalda til þess að skapa frið á vinnumarkaði en við eigum ekki að nota þessa hluti sem skiptimynd inn í kjarasamningum alltaf bara þegar að hérna, það blasa við deilur. Þetta á að vera eins og við og Vinstri græn og fleiri flokkar hafa talað þetta var hluti af almennum aðgerðum og það vekur mér svona áhyggjur og vonbrigði, veldum við vonbrigðum, að hægri stefna ríkisstjórnarinnar sjálfstæðisflokkurinn virðist ráða algjörlega í för vegna þess að Vinstri grænins og við tölum það fyrir kosningar að brýnasta verkefni eftir kosningar væri að afla tekna og skapa þennan félagslega stöðuleika en þá ekki að nota hann sem skiptimynt í kjarasamningum. Þorgerður, þetta hefur snúist náttúrulega mikið um hækkanir kjararáðs og svona opinbera fyrirtækja þetta ekki, ég meina, það var náttúrulega aðalega þessi spurning kjararáðið það sem að stóð ekki til, að allir sammál að það þarf að breyta því, en það stóð ekki til að taka þar ákvarðanir og draga þær tilbaka. Það eitthvað sem að ykkur hugnast eða hvernig viljið þið við þetta? Ég held að við þurfum að einfaldlega að fara mjög vel yfir þetta og það var náttúrulega nefnt sem skilaði ákveðni tillögum og ég til einsett að við förum og svona fylgjum þeim svolítið bara til að byggja líka upp trúverðuleika til lengri tíma. Við séum ekki alltaf, þetta er, þú veist, Ragnheiður þekkir þetta mjög vel að þetta kemur alltaf upp með reglubundnu millibili. Þannig að þetta er líka eitthvað sem þarf að laga. Líka til dæmis þessi stórfellda hækkun sem að stjórn Landsvirkjunar fer inn í sitt fyrirtæki. Þetta verður alltaf skoða í heildar samhengi. En var þetta kjarasamningar sem slíka að ríkisstjórnin slapp með skrekkin og ég held að það hefur rétt. Ég fagna því að samningar voru ekki feldir núna því að kaupmáttaraukningin hefur verið gríðarlega mikið. Það hlýtur að vera endanum það sem að skiptir miklu máli. En á hinbóin það verður ekki hjá því litið að hluta til nákvæmlega það sem að Logi var að segja að það þarf að tryggja ekki félagslegan stöðuleika, félagslegt réttlæti. Það hlýtur að koma núna í ríkara mæli inn á borð ríkisstjórnarinnar og það er það sem að þungi mun hvíla mest á núna á næstunni. En eðlilega eru félögin til dæmis út á landi ekki tilbúin til þess að fara í verkfall. Það við erum búin að upplýða verkfall hjá flugstjórnum, flugumferðarstjórnum og fleiri. Þetta getur sko riðið ferðaþjónustunni algjörlega að fullu ef að það á að fara sitja hér verkfall víða land bara næsta sumar og þetta er orðin einn grunn undirstöðu atvinnugrein okkar. Þannig að það er margt sem hangir á spýtunni en ég held að við þurfum að skoða annars vegar svona félagslegar umbætur, ekki spurning, vaxtabætur en líka að lækka tryggingagjald sem að hjálpar litlum og meðalstórum fyrirtækjum þeir eru líkil atriði fyrir þessi minni fyrirtæki í ferðaþjónustu sem annars staðar. Ragnheiður, hún nefndi hérna Þorgerður stjórn Landsvirkjunar, þú situr þar náttúrulega í stjórn og ert í starfskjararáði og svo ég spyrir bara hreint út, ég meina hvað réttlætir svona launahækkanir og þú veist, er þetta ekki einmitt óbáslega vond skilaboði í viðkvæmi ástandi að senda út? Jú, ég alveg sammála því að þetta er, hérna, kom líka á þessum tíma akkurat inn í þetta, þetta er ákvörðun sem hefur tekin fyrir nokkrum mánuðum, en við þurfum að athuga líka aðdragandana því og við getum farið aftur til 2009 eða 2010 þegar gerða voru breytingar og bæði á því að laun voru lækkuð og frist. Þar myndi vera svona kjararáðs hérna stökkin. Ég heyrði varaformasefni Þorgerðar í gær lýsa þessu einmitt mjög vel og ég tek undir það sem hann sagði. Að ein ástæða þess að við erum alltaf að fara í þessi svona stóru stökk sem að eru vond og það skilja það allir, það er allir sammála því. En það er líka út af því að menn eru hræddir jafnt og þétt að hækka laun, aðstöðanbandsmanna,
þeirra sem eru hérna svona ofar í læginu og þá lendum við alltaf í þessu. Og ég held að það sé máli sem að við þurfum og þetta varðandi forstjóra Landsvirkjunar, það er nákvæmlega þannig, það við erum með samning við mann sem að var tekin úr sambandi og síðan hérna stöndum við frammi fyrir þessu. Annað sem hefur komið fram að stjórn Landsvirkjunar hafi hækkað eitthvað óeðlilega mikið í launum, það er ákvörðun sem að var tekin áður en við komum að og það var eftir því sem að Landsvirkjun segir það var 5% hækkun en byrsið frá því. Mér langar aðeins út af hérna, þessum með kjarasamningana almennt. Ég sat í samninganefnd ríkisins í 7 ár og það er fyrir margt löngu síðan. Það sem að ég skildi ekki var verklagið við þessa kjarasamninga. Voru vinnubrögðin, ég hef aldrei eitt tíma mínum eins mikið eins og ég gerði á þessum árum. Nótt eftir viku eftir viku í karphúsinu, það sem að fréttamennir stóðu og sögðu, já, fundur stendur enn og þetta er alveg allt að koma. Við sátum og vorum að lesa séð og heyrt og skiptast á uppskriftum. Það var ekkert að gerast. Það þurfti bara að bíða, þetta þurfti allt svona. Og þetta er ennþá svona, 20 ára síðar. Og það er þetta líka sem við verðum aðeins að fara að hérna, átta okkur á, að þessi einhvern veginn hugsun, setjust bara niður. Við erum með fullt af flóknari verkefnum í samfélaginu. Setjust niður, heyrðu, þetta er staðan í efnahagsmálum. Við getum ekki eins og komið okkur saman um það. Hvar við að byrja? Þannig erum við alltaf að rífast um það. Þetta er staðan í efnahagsmálum. Hér er eitthvað launastrúktúr. Við horfum á almenna markaðinn. Þar eru lægstu taxtar yfirleitt yfirborgaðir. Við erum með ríkið. Þar er fólk á lægstu taxtum. Þess vegna er þarna munur. Förum í þetta og einhvern veginn náum samkomulagi. Þessi eilífu upprópanir á báða bóa hérna brigsl og svik og við þurfum að standa í lappirnar og sína eins og forseti ASÍ er að tala já, nú þurfum við bara að brýna okkur fyrir veturinn. Akkur segir hann ekki frekar, heyrðu, nú skulum við bara setjast niður og klára þetta fyrir veturinn. Ég held að það sé miklu meiri stemming fyrir því í samfélaginu núna að við tökum verkefnin, förum sameiginlega í þau, en erum ekki alltaf einhvern veginn að kasta þessu á milli okkar svona í átakaferlinu. Mér hefur ekki fundist verkalýðshreyfingin vera úr hófi hávaðasum og frek. Alls ekki. Menn verða hins vegar auðvitað bara að láta heyra í sér þegar þeir eru að berjast fyrir auknum réttindum síns fólks. Ég er ekki að segja að fólk með ekki láta heyra í sér. En þegar það er bara sagt, ok, fínt, því sluppum við skrekkin, en við munum vera með vesen í haust. Stefán, rétt, já. Í lokin þú verður starfandi náttúrulega mikið innan Vinstri grænna, þetta setur þinn flokksóti í svona pínlítið erfiða stöðu mitt. Þetta er, já, ég tók samt eftir því að til að mynda að verkalýðsforustan fagnaði því þó að þessi félagsmála pakkar sem að ríkisstjórnin komið að borðinu, þeir voru ekki skilyrtir við það að menn yrðu að samþykkja og annars myndu atvinnuleysisbætur ekki hækka og þar framhaldi götunum og það er jákvætt. En það sem að mér finnst í rauninni gleðilegast varðandi kjaramálin og verkalýðsmálin bara þessar vikurnar er það og það kannski hangir saman við til að mynda þessi nýju stöðu sem komin upp að þessi vera kjósa forystu í Eflingu að það þessi umræða sem komin upp á yfirborðið fólk sem að vinna fulla vinnu en nær ekki endum saman og hvernig við erum að bara í þeirri stöðu sem samfélag að það sé bara að við séum að keyra samfélagið á fólki sem réttnar að skrimta og við erum mjög oft útlendingar, fólk með bara mjög veika félagslega stöðu og þetta hefur einhvern veginn svona fengið bara að slæta aðtúa að senda laust. Bara verulega aukin stéttaskipting og mér finnst bara frábært hvað það er orðin mikil og opinber umræða þetta. Við fáum þau hérna til okkar á eftir í Eflingu. Þakka ykkur tveimur kærlega fyrir komuna.